Yo Youtuber! Jo, hei schwätzt erëm Multinadia 94 an wëllkomm no enger laanger Zäit zeréck zu Let's Play Amnesia op Lëtzebuergesch. Jo, fir déi laang Auszäit wëll ech mech eigentlech, jo, e bëssen entschëllegen, well Vakanz a Fouer an alles an elo wou d'Schoul erëm ufänkt an een erëm ufänkt näischt ze dinn, näischt ze maachen a wou een erëm näischt ze dinn huet, wisou net erëm ufänken? Jo. Mär waren hei stoe gebliwwen a mär maache lo weider. An hei ass e Stull! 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 Ok. Huu, Kuckuck. Hallo. Fir déi, déi sech net erënneren, an der leschter Folg hunn ech mech jo zu, nee, an der drëtter Folg hat ech mech jo zu Doud erschreckt. An eng Kéier wëll ech esou engem Véi. Second of June, 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Ooh, Dreckscheinisse. Lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? War ech op Drogen? Hunn ech vläit e Scheedel zesummegesat aplaz eng Kugel? Hunn ech eng aarm Prostituéiert vergewaltegt, déi dat souwisou wollt, mee och egal? Sou vill Froen! Wisou zünden ech déi Käerz un? Ech hu keng Anung. Ok. Hallo? Äh. Do komme mer hier! Super. Ech beweise erëm Lëtzebuerger Intellekt. Hui. Uhu. Sie ist von der anderen Seite blockiert. Okay. Gutt, bleiwe mer einfach mol gechillt. Wieso steet déi Dier hallef op? Ech trauen dem Schäiss net. Ech sollt wäert meng. Sou, well ech kréien nämlech grad e bësse Kappewéi. Ah, okay, nee, hei ware mer jo. Okay. Oh, hallo? Wat méchs du denn do ënnen? Hm, wéi komme mer nëmmen op déi aner Säit? Hm, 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 hm. Wisou héieren ech en Hond, deen zerfleegt gëtt? Hm, villäit well deen Hirni jo eng enorm knuffeg Ugewunnecht huet. Ass ok, dat ass gutt. Alles tutti. Ech huele mer nëmmen en Ueleg mat. Yay! Gutt. What have we here? Die Luke ist zu schwer, um sie mit der Hand anzuheben. Memme! Bon. Mol kucken. Äh, da, da, da. Really? Ech krut déi Dier wéinst zwee Fässer net op, déi ech mat enger Hand ophiewe kann. Bemierke, Laterne an enger Hand. Enger Hand! Umm! Du. Umm! Dowéinst krut ech déi Dier net op. Boah, verarsch. Hey. Sie steckt fest, einfach vu sie. Wat dann? Nee. Nee. Aha! Ja. Ween huet dat dann wann ech giff gemaach? Komm, raus do. Yay! Wow. Ja, d'Maus, ech sinn net méi déi empfindlech Maus gewinnt. Ass hei näischt méi? Näischt méi wat sech vir mär verstoppt? Eng Këscht! Yay! Ech weess eigentlech och net firwat kee Mënsch déi benotzt. Ech hu jo bis elo just Videoe vu Custom Stories gesinn an do benotzt keng Sau déi Tinderboxen. Si erschénge mer awer zimlech praktesch. Boah. Hui. Tinderbox! Ech free mech iwwer all eenzel. Bon, ok, let's go down. Let's go down. Let's go down. Let's go down. Ech sot, wisou kommt ech net erof? Hallo? Vläit sollt een et mat Crouche probéieren, Nadia. Jo, tut mer leed. Mäi Gott. Alles tot, alles tutti, alles tutti, alles tutti. Ech si jo weg, ech si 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 weg, ech si. Kellerarchive, oh ech freeë mech fir an de Keller. Bon. Gott, oh Gott, oh Gott. Er brach durch die Oberfläche, das Wasser des dunklen Atlantiks nahm ihm die Luft, als er versuchte, die Situation zu begreifen. Okay. Okay, war das... Wat? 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 Äh. Waasser? Oh nee! Oh nee! Ech weess wourop dat... Wo... Wat zum... Ah! Wat ass dat do? Oh mein Gott, wat ass dat? Oh mein Gott, wat ass dat? Oh mein Gott, wat ass dat? Wat och ëmmer et ass, et wëll mech hunn. Ah! Laf, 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 laf. Au! Dat huet mer fucking wéi gedoen! Wéi kommt schon eng Antimat-Tab? Oh Gott! Do ass eng Dier. An ech mengen net, dass mer déi einfach sou opkréien. Hal op domat! Laf, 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 laf! Laf! Huh. Huh. En Niewel! Fuck you! Oh mäi Gott! Dat ass ze intensiv! Bibel! Bibel, Bibel, äh, Biblia, mengen ech. Oh, eng weiblech Bibel. Okay. Bibel, Bibel, hëllef mer. Please, hëllef mer. Do. So, a lo lafen den Niewel! Ah! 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 Et ass op! Et ass op! Et ass op! Nee! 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 Holy shit! Dat ass ze inten. Ähm. Oh, hie frësst dat! Oh, hie frësst dat! Okay. Okay. Hei, géi dat! Géi friessen! Géi! Dat ass Nami! Dat ass Nami! Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Géi dee Kierperdeel buffen. Geet de friessen? Jep. Keng Ahnung, ech hunn einfach meng Këscht. Scheiss! Ech hunn einfach meng Këscht mat. Keng Ahnung wisou. Awer ech hunn ëmmer was eng Këscht. Oh, Scheisse, ass dat däin Eescht? Fuck! Okay. Torso! Äh. Géi, rett mech! Nee, ja, komm, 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 dréin dat, dréin, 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 dréin. Okay, genuch. Crouch, crouch. Oh. Wat ass? What? What? Fuck! Wir brauchen iergendeppes. Ah! Leave me alone! Geet en eppes friessen? Okay. Bra mir brauchen iergendeppes fir eran. Wat ass dat? Eine hohle Nadel. Komm, weis mer, dass de, weis mer, dass de sutz. Komm, Daniel, du sutz. Komm schon, du kriss dat opgesch. Komm schon. Yes! Ciao! Dat ass ze intensiv. Et geet weider. Wat? Ech hunn net gäre verfolgt ze ginn. Oh mäi Gott! Oh mäi Gott! Nee, Blockaden! Oh mäi Gott. Ëh. Wat? Oh come on! Looss de Schäiss elo sinn. Boah Mann. Dat do war houer. Houer. Schäiss. Dat do war schäiss intensiv. Okay. Okay, ech géif soen dat wär et fir des Kéier. Ech kann net méi. Mir ziddert alles. Ok, gutt, dat war et da mat Part 5 vu Let's Play Amnesia Blann. Mäin Numm ass Multinalia94 an ech brauch elo Tomaten. Genau, ech brauch elo Tomaten. Ok, mäin Numm ass Multinalia94 an ech soen domat Blupp a Wäsch bis zur nächst Kéier. Bis dann!